سلام بنات، مرحبا بكم. Alors اليوم ان شاء الله راح يكون اخر روتيني عند عزوجتي parce que قريب نروح ان شاء الله. Alors قلت اليوم ندير معكم اخر روتيني، وان شاء الله العام الجاي الا كنا حيين ان شاء الله نعاودو نديرو روتينات اخرين ان شاء الله. Alors هنايا غادي نروح عزوجتي في الكوزينة بدات دير الفطور. كاين بزاف الاخوات سقسوني انا نطيب عند عزوجتي نقدو كما شفتوا معايا في الروتينات السابقة، بصح كاين des recettes اللي عزوجتي تبغي ديرهم هي تبغي ديرهم هي. Alors كيما اليوم راح ندير لكم لوبيا على الطريقة الاسبانية، وراح ندير لكم un gigot au four تانيك تاع العيد درتها في congélateur مازال باقي وشافتنا رايحين. Alors بغات ديرها هنا قبل ما نروحوا. هذه حبيباتي بقوا معايا دوك نروح نشوف عزوجتي اش راهي دير في الكوزينة. Bon نعاونها وكاع، بصح تبغي هي طيب des recettes كما قلت لكم اللي تبغيهم. Voilà هنا البنات راهم يتقهووا. سلام بنات. سلام. Voilà يتقهووا. امينه عقلي راهم يتقهووا هنايا كما تشوفوا les tartines وكاع. عقلي امينه عقلي. شوف كاين بزاف الاخوات سقسوني على امينه، قالوا لي كيفاش c'est ta nièce وقاعدة عند عزوجتك. نيجي امينه هيا احكي لهم كيفاش. Alors كما قلت لكم امينه بنت اختي وعزوجتي جداتها، parce que انا واختي دايين خوت متزوجين مع خوت. Alors فاديه كاع بناتي مع امينه c'est بنات العم وبنات الخالة، راكم فاهمين. على بها عزوجتي جداتها parce que لقاو bizarre كيما الفوتو تاعك عليها. شوفي الفوتو تاعك وين راهي امينه. راهي قالوا كيفاش دايرة la photo تاعها وتاع فاديه. Voilà عزوجتي جداتها تانيك كيما قلت لكم. هذه هي راني جاوبت على الاسئلة جاوني في التعليقات. فاديه واه واه وريتها البارح la photo فاديه. واه thank you. دوك نولي نشوف ميمي اش دير. Alors نلحقها دروك غادي في الفطور هنا القطوطه تاعها تموت عليهم نعاونها وتوريكم الوصفة تاعها تاع اللوبيا البيضاء وال gigot. Voilà هنا غادي نديرو اللوبيا haricots blancs، لوبيا بيضاء غنديرها لكم façon espagnole، طريقه اسبانية. Voilà ها وينا t'as mis quoi ميمي هنايا de l'eau الماء. J'ai mis des gousses d'ail, au moins 4 ou 5 ou 6, je sais Ouais. pas combien. Et un oignon. Voilà دارت اللوبيا شمختها في الماء كاع الليل. Et normalement, avec un morceau de viande. Un morceau de viande واه. Oui, du mouton, bien sûr. واه. Parce qu'il n'y a que ça, non? واه. Et on met les épices. On met toutes sortes d'épices. C'est pas. Voilà غتقلي واحد Le gras. Le gras هذا. Je ne veux pas. ما ديريش le gras non. Non, non. Non, je vais enlever un peu du goût. Voilà تقلي واحد Du le gras. gigot, parce que c'est trop gras. C'est trop gras. Et Oui. ça, c'est pas bon. C'est pas bon. C'est pas bon. Non, non. Le gras, c'est. Je sais pas. Non, non, c'est pas bon. C'est Ouais, pas oui. quelque chose de bon. Ouais, pour la santé, Ah non. c'est pas bon. C'est pas. Ça, je vais un petit peu comme ça. Ouais. On laisse un peu quand même, parce qu'il faut que ça a un goût quand même, le gras naturel là. Ouais, bien sûr. Voilà. Très Mais bon. j'enlève un peu parce qu'il est trop gras. Il est trop C'est ça. gras, ouais. Voilà. تقلع شوية parce que قالت لك il est trop gras. Oui. La viande ici, elle est trop grasse. Mais ça, c'est pas bon. On n'a pas besoin de gras. On a suffisamment avec notre. Ce que nous donne notre corps déjà. قالت لك déjà عندنا بزاف ال corps تاعنا فيه ال gras alors on n'a pas besoin زيادة. C'est vrai, hein. واه. Comment on devient après? Comment on devient. Ah, c'est surtout la santé, hein, le cholestérol et tout. Ah oui, c'est très mauvais. Alors هنا غدير gigot au four وهنا دارت اللوبيا مرقه شمختها كاع الليل في الماء ودارت حبه بصل والثوم كما كنتوا تشوفوا قطعتها على زوج. هذه مرقه تاع اسبانيا يديروه كيما هكا. سقسيتوني قلتوا لي est-ce que تنجم دير لنا وصفه اسبانية، درت لكم اللوبيا على الطريقة الاسبانية façon espagnole. من بعد غديها les épices ودير شوية تاع un petit morceau تاع اللحم. Voilà ها وينا تقلع من هذا ودير هاد البصل pour gigot ولا؟ C'est pour le gigot. Ouais. Je le mets en bas. D'accord. Enfin, carrément là, واه. je le coupe en rondelles. Et, تقطعه دوار دوار. et après, rondelles. je mets le gigot dessus, salé, poivré, واه. et voilà. D'accord. Et de façon que la viande, elle aura un peu du jus. Sinon, ça va se cuire. C'est meilleur. Bien sûr, باش المرقه يكون عندها شوية jus مع البصل، البصل يطلق lâche l'eau هذاك. يطلق الماء تاعه ويكون عندنا une sauce. L'oignon lui donne un bon goût. واه هاي موجده هنايا. Attention que ça ne brûle pas. Bien le remuer. Et si on voit que c'est trop sec, on met un verre d'eau comme ça. De façon que. On va enlever ça comme ça. Hein, et on va réussir. On va réussir comme ça. انا غديكم gigot au four، يعني الطريقة تاعها كي دايرة، la façon تاعها. Moi, c'est ma façon, hein. Voilà, voilà. Je ne dis pas que ça soit une recette, attention. Non, c'est ma façon à moi. Je ne dis pas que. Voilà. Chacun a sa façon de cuisiner. De cuisiner, bien sûr. Et c'est tout. نقطعها en rondelles ومن بعد ديري ال gigot. Oui. Et je mets le gigot aussi, de façon que. Voilà, c'est un bouton qui est trop grand. Et il m'embête. Donc, on va prendre du petit. Il m'embête. Voilà. Ben oui. J'ai des mains toutes petites, le couteau, c'est un couteau à boucher. À boucher. À boucher. Je me perds là. C'est meilleur. Et pour ça, en Algérie, on a la chance d'avoir des beaux oignons et des belles. Les légumes. Voilà. Non, l'ail L'ail. aussi, il est très bon. Voilà, الثوم. Et voilà. L'ail rouge, il est le meilleur. Ouais, bien C'est sûr. ce qu'il en est. Voilà. Moi, je pose comme ça et je mets mon gigot maintenant que je vais saler. درت لها الملح. Je vais saler et je vais poivrer. Ah, t'as pas mis encore, non? Non. Elle va mettre. غادي دير، عاد غدير الملح شي منا، je vais faire. Je vais mettre un peu plus. واه ها وينا. Comme ça. Je vais saler et je vais poivrer. Tu mets l'ail في ال gigot? Oui, aussi, oui, bien Ouais, sûr. dire l'ail. On peut je vais mettre des gousses d'ail. Et pourquoi pas? Ça ne peut que lui donner un bon goût, hein. Ce n'est pas. Tu ouvres avec le couteau ولا Un تحلية؟ peu, un peu, on le pique comme On ça. le pique, ouais. Oui, comme ça, un peu. Mais là, je vais enlever encore un peu de gras parce que c'est trop. Ça, c'est. Trop gras. Oui, oh là là. Ça va nous donner une crise de foie. On va manger le gigot, mais on va tomber malade. Ah, c'est sûr. Non, c'est pas bon, c'est pas bon. دروك دير الحرور، le poivre noir. Voilà, un petit peu comme ça, شويه. Comme ça. ولا c'est les haricots. On baisse un petit peu. Ouais. Allez, ça. Il me manque le laurier. الرند. Oui, il me manque le laurier. او يا القطشه دار عقل. ها هو القط، شوف. Un petit filet. Allez, va, va dehors. Oh, il m'adore, cette chien. Je vais mettre un petit peu d'huile. Un petit peu. شوية زيت، pas beaucoup. C'est tout. Oui, parce qu'il faut quand même que c'est. واه. C'est tout. Maintenant, j'allume le four. T'as pas allumé le four? Non. J'aurais dû le faire tout à l'heure. Dégueulasse. واه غتقلي واحد la mousse. Ça, je n'aime pas ça. انت تانيك j'enlève parce que c'est ça le gaz تاع اللوبيا، هذا هو الغاز. Ça, c'est dégoûtant. Les pois chiches aussi, il faut Pareil. faire ça. واه. C'est la même chose, il faut attendre que c'est mis à bouillir et enlever de façon qu'après on fait la cocotte. Sinon, après, ça ne peut pas. Non, de préférence avec une louche, non? هاي la louche، قلعوها بالمغرف سقيا خير، non? Ah, tu n'utilises pas ça? Non. Ah, قلت لك هادو pas celle-là. Décoration, ça y est. Non, il faut que ça soit une louche en bois. En bois. Parce que dès que tu mets le truc comme ça en inox, ça devient dur. Les légumes, ah oui. Ah, je savais pas ça. Voilà. Ah si. قلت لكم ديروا تاع الحديد les légumes. Oui, ça devient dur. Voilà, ال haricot blanc يقسح وما يطيبش بالخف، c'est ça. Oui. Voilà. Voilà. Moi, j'ai les deux louches. Ouais. C'est l'en bois et c'est. En bois, c'est mieux. J'aime bien cuisiner avec les cuillères en bois. Ah, moi pareil. Hein. Oui. Ah oui, J'aime pas je cuisiner préfère, avec bien les sûr. cuillères. Ouais. Avec les cuillères comme ça انا تاني نبغي les cuillères en bois. En bois. Ou alors il y a les autres là en latex. Oui. Là, هذوك comme la verte là. La verte هذيك la verte, non, l'autre. Comme ça. اه هذه. J'ai واه. La cuillère. Et ça, c'est bon. Ça aussi, Ça c'est c'est bon. واه. Et bon, c'est une équimoire. واه. C'est pas la louche. Là, j'enlève tout. Le poivre noir. واه. شوية, hein. شويه واه. On va pas. فلفل اسود. Parce qu'il y en a qui aiment beaucoup les épices, et il y en a qui. Il y en a que non. Voilà, il y en a qui non. واه كاين اللي يبغوا بزاف كاين اللي لا. Ça donne un goût. Un goût واه. Ça donne un goût. Ça, c'est le كزبر. قصبر مطحون. Oui. مطحون. Ça, que, même de la Kabylie. آه، من سكينة. ال Kabylie واه la Kabylie جابوا لها. Ouais, ça, c'est le كزبر. C'est naturel et ça donne un très bon goût. واه. Pour tout, hein. Et on peut le mettre dans tout, même le couscous, je mets un petit peu. Tu mets un petit peu. Ça lui donne un très bon goût. واه. De toute façon, les épices, elles sont tous bonnes. واه, c'est sûr. الكمون هذا. Ah oui. Bonjour Samara, ça va? Voilà, un petit peu. Oui, ça parle, شوفوا ça Ça parle. va, ça va là. Ça va, ça va. Oui. T'as bien dormi? T'as bien dormi? C'est bien ça. T'as pas pris ton café encore? Non, je veux bien. Tu veux pas du café? Tu veux du jus? Non. Tu veux rien? Qu'est-ce que tu veux? تشرب ما تاكلي والو تشربي والو؟ Café. قولي امينه تعطيك روح امينه ولا فاديه. Vas-y, vois. Elles se sont pas levées encore? هذا الشواله ميمي. Oh, ça c'est. Ben, c'est une épice. Je sais Mais pas c'est qu'est-ce quoi? que c'est. Attends voir. Attends voir. Je sais ce que c'est. Comment اه كبابة. قرنفل اه كبابه اه كبابه واه واه c'est كبابه واه. Mais moulu. Je ومطحونه. l'ai en graines واه. et je l'ai moulu. D'accord. Pour la mettre comme ça dans les machins. Ok. Attention, il ne faut pas mettre trop parce que le bouillon il devient noir, Il hein. devient noir déjà là, elle est un peu noire, ouais. Mais ça lui donne un bon goût. Un bon goût, C'est ouais. ça. Les filles sont réveillées, mais ils préparent le lit. Ah, Ils rangent, ils rangent, les filles, c'est ça? Ils n'ont pas préparé, Ils ils ont préparent. pas donné le café. Ils préparent le lit. Tu vas leur demander. روح نعطيك قهوه. Tu روح. vas leur demander, tu leur dis qu'ils te donnent du jus, ou, je sais pas moi, ou du café, ou Paprika. ce que tu veux, toi. Tu pas rien, je sais pas. تشربي سمارة du café? Bah, va leur demander. Vas-y. روحي عند امينه امينه تبغي القهوه روحي. Promener, je voir le chat. Le chat خلي le chat خلي. Les autres, ils ne veulent pas de. Ici, il me manque le laurier. الرند. Je vais mettre du poivron rouge Ouais. que Poivron je mets rouge. au congélateur. Je mets un tout petit peu d'huile. Mais regarde, même. Tu mets la tomate concentrée? Oui, bien sûr. Je mets là. Mais regarde, même. ندير الطماطم مصبره اه le chat. Même. يتام le chat. Attention, attention. حرزي حرزي le four راه شاعل اخرى ça y est, les gigots غديرها في ال four, c'est bon. Voilà. On laisse là. On va voir qu'est-ce qu'on va sortir. انا غدير poivron rouge frais درتها في ال congélateur, voilà. هاي تحوس عليه حلي الباب حلي الباب سماره حلي الباب ساق قصبر هذاك. Congelé. Ah, voilà. Voilà. Tu vois, regarde mon poivron. Je l'ai nettoyé. Et je le mets comme ça. نقاتها درتها في Comme ça, ال congélateur. quand j'ai besoin de me servir, واه. il est propre. Il n'y a pas de pépins, il n'y a pas de machin là. Voilà, je l'utilise comme ça carrément. Voilà. اه c'est bien. C'est ça. Non. Voilà, il est tombé. Là, c'est pas grave. Attention, Samara, ما viens pas تجيش derrière, وتجيش من الرول. Allez, je vais mettre trois petits morceaux comme ça. Et Voilà. il est propre déjà. Et ouais, tu l'as lavé déjà. Je l'ai lavé, j'ai enlevé les pépins et tout, et je le laisse comme ça. Ouais. Voilà. Ah, ça y est. Après, on l'enlève. C'est juste pour le goût. Mais s'il y en a qui aiment le manger, pourquoi pas, hein. Moi, j'aime bien. Moi, je le mange, hein. Oui. انا نبغي ناكل ال poivron rouge هذا. واه غير باش يعطي بنه شابه ال haricots. Voilà. Donc ça y est, t'as fini, c'est bon. غتبلعي la cocotte, تبلعيها ميمي. Voilà, ça y est. Le sel, t'as pas mis de sel? Ah non, pas maintenant. Pas maintenant. Non, quand les haricots, ils sont un peu. Et ça, c'est le كزبر. كزبر congelé. Congelé, que j'ai mis à congeler, propre déjà et tout. Propre, oui. J'ai enlevé les mauvaises herbes. Ouais, tu l'as nettoyé. Comme ça, je le mets dans des paquets. Comme ça, je le trouve toujours. Il a fait. Là, c'est bon, غتبلعي. Oui. Tu peux fermer la cocotte. Ouais, ça y est. Aïe, ça y est. Après, c'est bon. Après, quand les haricots ils sont cuits, je mets une pomme de terre quand même, un morceau. Hein. Oui, après, je vais pas mettre maintenant la patate, parce que ça va se cuire et ça va faire Ouais, ça va une purée. Fondre, ouais. Quand les haricots seront cuits, après, je mets la pomme de terre. Voilà. Et Ça. la tomate, je ne la mets pas comme ça. Je vais la faire frire un petit peu. Ah, ouais, je vais filmer ça après. Donc la tomate concentrée? Non, pas comme ça. Non. Non. Il faut qu'elle soit un petit peu D'accord. Sofrita. Ouais, comme on dit en frita. espagnol. Frita. Frita, voilà, en Et espagnol frita. je la rajoute. D'accord. La tomate concentrée, الطماطم مصبره غتقليها في شويه زيت وفي المقله. قالت ما ديرهاش كيما هكا بارده ما تجيش بنه شابه. Non, ça ne donne Voilà. pas, ça lui donne pas un bon. Voilà, قالت لك بعد نقليها ونديرها à la fin ودير البطاطا والملح من بعد نوري لكم. On va nous faire un speech. Voilà, هاي اللوبيا ça y est طابت شويه كرعت c'est cuit. Là, c'est cuit. كرعت البصل ولا القزبر اللي دارته. Voilà. J'enlève tout ça. واه من بعد ديرها. On va pas tomber tout ça dans la cuillère. انا je mets كرافس à la place de قزبر. Moi, je mets كرافس. Oui, mais je n'avais pas. C'est vrai. Oui. C'est très bon. On le coupe en morceaux. Et c'est cuit. Maintenant, avec la pomme de terre, ça y est, il va finir. Ça y est, واه بطاطا وملح و ça y est. هاي هيا خملوا خملوا. Elle est où l'appel? هاي شوفوا مريم ها راهي مريم قلت لك راهي l'appel وين راهي؟ C'est quoi l'appel? L'appel pour ramasser voilà, l'appel. L'appel, bah, en dessous le potager, où ce qu'il y a là, les bidons des lessives. Et ben tu vas trouver une pelle jaune. Voilà, l'appel. Qu'est-ce que c'est, l'appel? Voilà. Anna, tu vas mettre la tomate, ouais. La patate. La patate et la tomate concentrée. Voilà. Bon, je laisse comme ça. Oui. Je mets la. Je touche ma patate. Déjà, je déjà. درت بطاطا والملح هيا ça y est, c'est طايب واه c'est cuit واه. Je vais mettre le jambon aussi. Un petit peu la tomate. Ne pas la mettre comme ça. ها. Pour ne pas la mettre comme ça directement. واه. Ça fait un petit peu. درت الزيت وقلت الطوماطيش بالزيت شويه زيت ماشي بزاف. Et surtout pas que ça soit واه. pas gras. Pas gras. Combien de tomates? T'as mis une cuillère? J'ai mis deux cuillères comme ça. درت deux Deux cuillères de concentré. جوج مغارف كبار تاع طوماطيس. Concentré là. La Concentrée. boîte. واه la La tomate. boîte, hein. واه la tomate concentrée. Non, parce qu'il y a l'autre aussi. La purée de tomate هذيك c'est pas pareil. Ah, voilà. هذيك non. تقليها شويه من Mais s'il n'y بعد. a pas de celle-là, on peut la peut mettre remplacer l'autre, par ouais. l'autre. C'est la même chose, c'est la tomate. واه. Et donc, on va laisser un petit peu. خلوها تقلى شويه من بعد ديرها هنايا. Voilà. تخليها شويه شحال tu la laisses, combien à peu près? 5 minutes comme 5 minutes. Ça prenne le goût. واه. Mais je vais faire quelque chose. Tu vas prendre un peu de. Ah. Voilà, تقلع شويه اللوبيا وديرها هنايا. Ça, je vais faire cuire comme ça. تقليها شويه. Et je vais rajouter. Après ديريها هنايا un peu de bouillon شويه مرقه. Ça y est. Voilà, ça. Voilà. On هنايا va tout ديرها. rajouter. Voilà. Allez, on va pas racler le fond de. La poêle, hein. Quand même, on n'est pas des طماع. On n'est pas des طماع. On n'est pas طماع قالت لك. Non, on n'est pas des طماع. Non, quand même. On va laisser 5 minutes. 5 minutes. On va goûter. Voilà. Après, c'est bon. Après, chacun, si on voit que c'est pas assez salé, que c'est si je sais pas, on rajoute un peu d'épices. واه واحد هو يشوف واه. Après, chacun a ses propres goûts. D'accord. Voilà, on n'y peut rien. ها. كان la poubelle ولا ما كانش؟ Si, la poubelle راهي وينها؟ راهي. الشيخ راه يقطع في البطيخ مع سماره. مليح البطيخ مليح؟ ها بابا مليح البطيخ؟ للراس كيف للراس؟ Il est pas bon. اه il est pas bon. اه صح ماشي بنين. Il est pas bon. قاصح شويه. Il est pas mûr. كاش حاجه. Immangeable كاع. Immangeable. En principe. Non. نديرو السكر ويدك. نديرو salade de fruits ça y est. كيسخنوا في الفريغو درك يولي بارد وسخون. واه. وناكلو كيما بغينا. Il est frais. الخدمة تاعكم je te fais cadeau ton couteau là, j'ai pas besoin de ça. Je mets dedans, je mets dans l'autre. نديرو في الجدار خليه يبرد. Allez Fifi, on va là-bas. هيا فيفي روحي. On va à la maison. Ah oui, vas-y. On va à la maison, tu vas à la maison. C'est pas la maison, الدار. روح للدار. نروحو للدار. اروح منا. اه toi tu vas là-bas. Gigot. Et alors gigot. Voilà, presque, non? Oh oui, un petit peu encore. Un petit peu encore. Oui, c'est un petit peu. Voilà البنات انا درنا الطابله كما شفتوا معنا. ها وين ها كما سماره وليلى ياكلوا هنايا في طابله صغيره هذه اللي كانت في الصالون باك شفتوها معايا. وهنايا هاي اللوبيا درتها زوجتي الطريقه الاسبانيه كما قلت لكم. هاي وينه تجي بنينه، درت فيها غير petit morceau تاع اللحم، درتش بزاف يعني غير باش نمد ديك البنه ماشي بزاف، بالبطاطا و les poivrons شو كي ولاو. Voilà وها هو الجيكو اللي درته. ما تبغيش تكثر على les épices باش قالت لك البنه تاع اللحم ما تروحش، يعني كما شفتوا معايا غير بصل والثوم ملح وشويه حرور فلفل اسود هذا مكان. وهاد la sauce تاعها تانيك درت فيها يا طيبتها بشويه تاع ما، يعني من طاب مليح درت عليه كاس تاع ما وخلاتها واحد 20 دقيقه ومن بعد طفت ال four، يعني قعدت لها حوالي واحد الساعه ونص هكا. هي عندها ال four تاع الغاز ماشي électrique، ال four électrique يقعد قل واحد الساعه ولا، بصح الغاز يبطى شويه. هذه هي مشاهدكم في الجنه حبيباتي. Voilà حبيباتي هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، يعني جينا في نهايه الفيديو. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وتكونوا فوتوا معايا وقت ممتع، يعني كما قلت لكم تعيشوا معايا كاع العطله تاعي هنايا، يعني عند عجوزتي ولا عند ما، يعني même في وهران كاع. هذه هي، تهلاو في رواحكم حبيباتي، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديوهات اخرى. تنسوش like وال partage. سلام.